Chcecie, pan Piotr zorganizował też Muzeum Szkoły. I on tak wszystkim, które narzekają na szkołę, którym się mierznie, że tego nie ma, tamtego nie ma, ja polecą te miejsce, żebyście się cofnęli wcale nie tak daleko w przeszłość. Panie Piotrze, to ja czym mam w ręce? To jest tabulka, to jest kamień twardy, a to jest do pisania kamień miękki. Dzieci nie miały papieru, nie było zeszytów, nie było kartek, mieli tą tabulkę i zawsze w domu zadania zrobili, a potem przyszli rano, proszę panią, mnie się zmazał wynik. Jak nie mieli policji, to im się zmazał ten wynik, nie? Ale to jest taką małą powierzchnią. Oni mieli jedna tabulka, Tak, jedno, to były większe. No i co? I se napisali we szkole tu, a potem co? Doma? Ciągle przepisywali się, bo to miejsce, gdzie można było pokazać. Tabliczki były w linie, w kratki, w kratki były tabliczki. Zawsze tutaj wisiała gąbka na tabliczce i szwam, czyli gąbka, szwam i jeszcze szmatka na sucho do wycierania. A czym pisali? Bo one mają, jakby padała pełne życie. Cienkopisy, kolorowe, zmazopisy. Rysik był duży, ale w końcu w efekcie wszyscy mieli takie małe rysiki. No. I tym się pisało. A we heftach czy zeszytach? Nie było heftów. Nie było zeszytów. No to co? Wszystko się musieli na pamięć Na pamięć się nauczyć? uczyli, a tu się uczyli pisać. Kaligrafii się uczyli na tabliczkach. Mój tata jeszcze miał taki przedmiot kaligrafia. Byłem zaskoczony. Kiedyś byłem w NRD. Do 59 roku pisali na tabliczkach jeszcze. To jest, nie, u nas po wojnie już zawsze było na papierze, a tam jeszcze pisali na tabliczkach do 59 roku. Pełne zaskoczenie. A ja sam widzę, że wy na każdej ławce macie te tabliczki. Skądście je zdobyli? Stamtąd, gdzie je robili zawsze, w Turyngii, w Niemczech je robią. Do dziś? Do dzisiaj robią. Już przestali, ale teraz powstaje muzeum szkolne. My zamawiamy w sklepiku, można u nas kupić tą tabliczkę. Ja? Ja. Ja zaraz się idę kupić taką tabliczkę. Ale nie ma kogo, kto to sprzedawać dzisiaj. Nie godajcie. Co No, tam? to co będziemy musieli jeszcze raz przyjść i wy też. Słuchajcie, jak macie dziecka niekarne, co się nie chcą uczyć, to jest tam koniecznie wejście. Pokażcie im, w czym dziecka do nich chodziły do szkoły, na czym pisały, a one się też prały tymi tabliczkami chyba, nie? No to ona by długo nie wytrzymała, bo dzieci albo ta tabliczka by nie wytrzymadło. Ale pokażę jeszcze te listy. Moment. Pukeltasza. Czyja ta pukeltasza jest? No i oby padała, że łocynka. Nie, odziełczki. Odziełczki miały do połowy ta klapa, a synki mieli klapa w całości. No nie godajcie, to tak płeć była wydobnika, żony gender sam nie fungował. No, a czemu tak było? Bo chłopcy dalej z górki zjeżdżali. Ja się właśnie was chciała zapytać, Czemu? czemu one są takie Bo tutaj to słabe? hamowało, tam to hamowało, nie? No ale to takie piękne, skórzane. A po wojnie tornistry były z czego? No ja pamiętam takie jak z fibry, nie? Nie, papendekla. To jest tektura, z tektury były. Tak, kofry. O, jeszcze miały ubrane dzieci galoty z klapą na... Ja to pamiętam, ale u mojego kuzyna, słuchajcie, galoty z klapą. Co to jest? Ja na przykład nie wiedziałem, co to jest. Ja wypadała takie knefle, nie? Choćby, ale sam są jakieś numerki. No, byłem bardzo ciekawy i przeczytałem karteczkę, opis eksponatu. Napisane było śląskie liczydło. To znaczy Ślązoki mieli swoje nawet liczydła. To tak wynika z tego, że sam były dziesiątki, setki, tysiąc taki komputer, nie? Tak, zaraz. Słuchajcie, to jest kalkulator. Tylko śląski. To jest śląski kalkulator. Zaproszony WOS. Pięknie, Pani Mankiewicz, Pan niech powie, bo to nie moje muzeum, no wasze. Ja was jedno podziwiam. Ja najbardziej zapraszam ludzi starszych. To są najpiękniejsze wspomnienia. Każdy znajdzie wspomnienia swojej młodości. Nawet ten jeden garnek, ta ławka, ten kałamarz, ta obsadka, tyle radości sprawia. Jak ludzie wchodzą, zawsze mówię, patrzcie się na tych
chodzi ledwo, ale jak tu wchodzi, zobaczy tą klasę, uśmiech na twarzy, szczęście, że zaś widzę, to swoje stara klasa. A młodych to bych sam kazała przyciągnąć rodzicom, co by tak trochę pokory nabrali do tego, jak dawni ludzie się musieli ciężko uczyć, a mimo to też zdobywali wiedzę, robili odkrycia. Ja myślę, że Einstein siedział w takiej ławce, Tesla siedział w takiej ławce i patrzcie, oni ruszyli ten świat z posad, nie? A ja namawiam tak z serca, żeby ci, którzy mają 40 lat, przeprowadzili swoją mamę, swojego taty, zróbcie im przyjemność. Oni naprawdę to przeżywają, będą mieli o czym z wami rozmawiać. Wytłumaczą wszystko, jak to kiedyś było w tych szkołach. W ogóle to, co tu wszystko są rzeczy. Póki jeszcze żyją. Tak jest, żeby pamiętać o tych rodzicach swoich. Zaproszone. Zapraszamy. Tak.